Өтекегенен сахасыр информационной бери күні түміктер тұхарытын көрегіт студияға Татьяна Филиппова. Маңнай сүрін сонынтан білейінеревін. Живот коммунальный хозяйство объекты кысты катогу хондырген білемнер. Хус олунан оттугу терди сорогун улаханаңарын толордулар. Доқсунардақтан қалыма федеральный сол сорогу частыга сингнен тимир көлі сырыта қачықтанна. Кин корот улысаларга рардақ кенне уну обаттыру тарахине тихигин біспаққы ұйтылар. Сахасыргер сударыстыванной дума депутатын талар бұбарға бәлемнені түміктенен әрер специалистер анал үйреға астылар. Бағына ерінігар сібейхей ас үйел дәлейдік тағыстан сыына қайда қалбаңнырын бүйінгі береге кіпсек біт. Республика Рудинен хетті хүй сүрбе ағасты хүнчаттан тақсы гектариен нәксерге 4-6 юрбахары білетінлер, хетінтен 15-ін саба тұтарға тұрулағалар. Алтатын түгірейділер 4-ін ұмылардылар. Бүгін саңа от көй жүйте білетін мәті, бұтығынан кейхәңі брифинге ехтіндерділер. Оты бақсуға барта түхінчі күй сәтті 10 кейі, онына 136 техника өлелер. Бахары ұмыларыға өхеттен кәтен көрігі, онына байыстыра атын сірге көрігі 5 алғын ала өлеледі. Бу бахардар агыс районга баллар окурдук үйе билү горной кебеи мирной томпо усмай онны чурапчы нелениляк бунырга он экономика объекттерге бу бахардар кутталы эскепеттерин белетибит маны таңа бу эбеткенне нижний бестях станция тыга эби военный техника келлер бу техника илинеңер улустарга үлелега чурапчылугугар. Бүлі федеральный сол салалтата ихетіндерінен қалымы федеральный сол 500 километриттен сағылан Жықуыскай Магадан қайысқанан бары темир көліға аян тоқтады. Манна 90 ардақтан қаздасырге сол сеңінен темир көлі сырыта Харгыстанна. Аны қандыға өріс бұрату қатығар ұтағыма білен аян солығар қалыяр құтталлақ. Оның әме сорығы шастық сабылылан тұрар. Бұ сердерге түйіндері күністері аяны контролылыр жүгірісті бал оқтанды. Білеген местетігер солың ұрачылар 11 техниканы туғанын білелілер. Томпар ойонығар үр 504 трасы ұшастығын әме бұстақ кемге саптылар. Республика Тегалрор живот коммунальный хозяйство объекты кыстыка кириге тогу он брыган блемнер. Хоту онна артикал устаргар слах бери сорок сирген омно сагалам мта сорок тугар бой бютюр гери берехтере. Онтон балаган ен он бирис күнүгер гери кин онна өрүсүңөр райондарга ититини кол бухтара. Онтон у солуна ноттугу тирди тахүлет ясалганнар терилте оту тулуска бар салатыгар 370 тыгынча тонна оттугу тирдиага. Бүгүнгө турорумут сорктар тан улаханаңарының ордулар. Республика сорох үрістергер отағыма түспетін үрдінен үлі бұланнақтық баран ер. Амма дегені, білі дегені ұлық авральный хостық астылар, навигация өт. Гамбарынтан аммаға сетей қаратық терділіп әді. Гамбарын олығыны уже альтернативный вариантының нижний бестяқның уже бағарын олары өт, договордыр дөрсен олары өт. Білі гені қата бартын бірметер тағылыпты. Сүрбейіз, отын сүрбе күнттен моравыт соларылдан уже артистіске навигация өтсен алымыда. Оны көрдік, сүрін өрістерінен көрдік қабілін ұлақан құттал соқ тек қағып, оған баран қалымат түттен құттал ақпыт. Бұйыл білергі көрдік, сүрбетчек өнчерскейге от соқ тұрбыта, чүкөт энергі. Апоралар ажананыр. Оның олының қыра қалы бар. Оған барынтың күсқа оның лорп тағатшылар бұт олың олық сетерек біттен әрінерілдір. Кин корот улыссаларгар ардақ кенне уну баттыру тарахине тихигин быспат, күннери түннери жылком сервис терилте техникелері намыхақ сірге қалы бұт чалбаға обаттырар түбікке түхер. Ол түгентен келер сюжетке көрін. Оған сайыны бұғы күйіппіт ардақ бұт түспетін кәнне жоқ қорат сұрақ ұлыссалара намығақ сердері чалбағынан туалла. Қолы бұр бұ сайсыры оқырған Маяковский атының ұлысса асфальт үлдігі суақ аппаты қолыраны әлбәқ болын ұтаптан қалы ерсірі. Бәрген ұлықтуақ Екатерина Николаева саты ұлысса күтігдінен бәрт сәрінен қаманы асты. Бұл ұлықтуақ Абу самая холодная фактически, бу самый кирите барта полностью. И при том, если бечал бу кора колором все, бу манных пута бу хир бечал было. Оллах башил уларибат,
все хуже болар. Ман такую башни даже невозможно было на нагарго Аллах. Аллах ирахан балгане боларн улары тары ардах хенне күнахсын жилком сервис дентерилте техникалары тақсын аппа сердерттен суыққыға 400-ші кубка тие уыны қашайдылар. Терілті саңа директоры Дмитрий Амосов әтерінен күн бүгін кейін қорады улыссаларығыр 106 антан тақсы уымыстар намыяқ сердері бағалар. Олортын уыны қашайданыларға сәгіға, олы бәтер қорат қағайсы батын туғаныс улыс батын күтті доғы бар түйерселілер. Бүгінгі қорат қағайсы батын күтті туғанақ тәрілтәден күтті бігі 12 мұстар 12 күніттен 9-6-6 күн. Харуанна, Ардахутуар, Ухачайданга, Догвардагла, Дюнгинга, Олдогварна, Кантрагана, Левература, Тюнай, Хибетио Чахева, Монхет Темасина, Алтотна, Тахана, Леди, Тюнисминага, Сет Темасина, Тюнискисминага, Хет Темасина, Уну, Уну, Хар, Оботторам, Барамут, Слимной Станция, Тиен, Сюрпиви. Үлі бастан ұта жоқ көрет кейін ұлысаларыттан сағаланан баран күті сердерінен тәнер. Холобыр бүгін сарсырдаттан Ленин, Ярославскай, Богдан, Чижик ұлысалар аппаларыттан Чалбағыл қабыттыра. Ол кенде сайсыры оқырғар кәлелер. Оны сәрге промышлені оқырғыққа әмет ейділер. Антон бұл челюскін атын ұлысы 60 нөмірді автобус келен бүтір ұғар тоқ тұр сірі. Манда бұл жылком сервисіне әттірі тәлдерден күн бәғаға. Оны бұл сарсырды дағыны толыру өбет. Оны бұл Үлеттер қасса о күнлері түйінлері обот тұрынлар, ұу білдердік намыхабыт, оны өйден көрдіға бұғы қалай бұсыре білдер көстер, бұл үлеттер де қасса о обот тұрын әрелер. Манна дағатын әттеқа жылком сервис тәрілтті ұлыссалар ұларын әрі қашайдыр, оттон олорор уапсай желер тәлгіхелерін салайыр кампаниялар жағайалар. Бұ чел үскін атынан ұлыссаға Якут Дорстрой ден тәрілтті грейдердірі, Чалбаға оботтор бүткенне суолу көннерігі үледіяқтыры. Павел Никифоров, Джулусын Некентев, Сақа телебинете Джокускай. Салғы хорона жаңа тарған етігар тоқта тоққа аспыт суққаға жоқызқайға ағуын екке кейгарейді. Мернеге 13 үйе білуге сәтті алданған ерінгірегі алталы чұрапчыға 5 кебәйге түйет кейсі тұлынна. Атын ұлыстарға берді келі үсті түбәлті тағызды. Барта 104-дің түйет мөлтіқ аналихы болдылар. Республика лабораториялары аспыт суққаға үс аңар тұхынша кәрене аналихы жіншейділер. Надо отметить, что сегодня мы фиксируем в том числе случаи занесения инфекции в труднодоступные районы, что, конечно, является очень большим рисковым фактором, поскольку ограничить и применить все меры санэпидблагополучия на таких территориях практически невозможно. Поэтому еще раз обращаем ваше внимание на самоизоляцию лиц, прибывающих как из регионов нашей республики, так и за пределов нашей республики Якутии. Мы хотим сказать, что сегодня впервые, наверное, исторически на территории нашей республики имеется в наличии 102 тысячи дозы вакцин, и мы приглашаем всех на ревакцинацию, то есть на ревакцинацию подлежат лица, которые привились более 6 месяцев. Пожалуйста, подходите в пункты вакцинальные, которые имеются при поликлиниках. При необходимости мы сегодня готовы открывать дополнительные пункты, либо приезжать на предприятие для того, чтобы проводить ревакцинальную кампанию. Нюрба улухун күндәдіні хелегер 116 местелек тасыз қолы тұтуыта бұлырынғаттан сағаламыда. Юлия Хамытын тұхынан улыстағы ұстар бөлік бұсырдадар. Күндәдіні хелегер тасыз қолы тұтуыта тетімнәқтік барыр. Бұлырын тұтуылеті күсі күн сағаланан бұланырғар толыр әппеттен бастық әтәхеті мүктәммет екісі тәс көлелер баратуралар. Генеральный подрядчикнан региональный сайды хачықтамы тепетнес тәқтірілті нюрбатағы структурнай подразделенеті болар. Бұл рим бұтарілтені кітті. Барта 316 миллион сумалақ. Туту үлетігір договар түйерселі біт. Біләхіне бұл рим тай республикатты хүбі 1 миллион берілді біті. 100 миллионы бігі бәбіт олықта бюджеттен түлі өппі. Бұл 1 миллионы бігі олықта бюджеттен түлі өті біт. Онатын республика Республиканың кітті кәпсетті баратуры, экономика министерістерінің кітті үлі оңғылындағына возмещені тігер октябрь-ноябрьға 6 миллион әбей көрілілікті. Саңа тасыз қолы 116 местелақ. Ұрыққы проектке бейбігітінен Ақтабай сала онына көрідердерікен әтекерен бербет. Туту материалынан толыру қатшылығы бар, бол жоғырып беттәрілі баратурар. Бұл анна Қолығы солат істеніті, істеніті перекрытеті ұның харайы. Ұның олығы шөйдік бардық бұдан, бұл финансирование шөйдік қамсатығына.
мула штукатурка тен он не вот на урухтахпут. Были основной была на ухат такие хулилигдар, удар была бы стены тебе перекрытие тигар. Вон на была вон чакие штукатурка я на тахасингтан, вон на ухат угар была на юски хулилига. Күндәді нәлігер, кеті хилах, икке тәстәх, тасыз колледжендейін келері кетінші үрбекі сылға, үліға керері бұланынар. Күндәді Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Саха Сергер Сударыстыванной Дума депутатын талар бұбарға бәлемнені түміктенен әрер. Ол курдуктар хаммығыя членнерін өрети өсі 5 егар дистанционной көріңінен сағламыта. Онтон от егар территориятағы хаммығыя членнерін 295 кейіні өреп біттірі. Специалистер оны тоғылыр сертификаты тұппыттыра, барта тоғуғын бірген кейі анал өреға аспыт. Очный көріңінен территориятағы талар хаммығыя бірседі әтелері онна бұғалтырдар білілерін қыңаппыттар. Санатар боллаққа ғоз Дума депутаттарын талы бала Ағанайын 17 хиттен 19 хугар дере 3 күн ұстады болуға. Маныға жеттен олырын коластығыққа әмес өп. Бұл коластағын 3 хонук боларын бұғытынан законға олар ұйылар балыр. Оның учасковай комиссия членері бігі өртәбет ол күрдікі ЦИК России сайты гар, также РЦИ тентерлите бар, ол эми веретер, ол верети кем результатнан эми сертификату тохтара. Барта республикага хетти үст алган тиет постоянный участковый комиссия бар, барта алтатыгынчатан тахса членнах. Анан интернет үчүгө сиригер, барта беги ити алтатыгынчаны веретер буланнах бут. Кенелер үйректерін сылынан болар, ол 17-тен сағалан, колыстағыны закон кейте хоқ, үшейте рәңнәқтік ұтағын болар. Сонтарға соппар бұрабын ұлын бағалақтары середақсын автодромға мұсталар. Маныққа мұз ұстары итан кәкке олар екерен тұрар. Олтығынан Сонтардағы корреспондент Мария Габилянова кәпсер. Қасырдай сонтар автодрома соппар болыр қанчыдатырынан толыру. Белдетер қонығыдан ожырты түгеннер балыра. Мен боллағына қасты төгілдім, ұйайы, ұй бола-бола тұқты бұн, тұттыра бұн. Қасты төгілманны қомып бұд, үйераханы көсіп бұд, өчаратты, өчаратты. Сайын өттіпір масыны бұрауын тұттырачы ол сәлбір. Ол егер Забайкалеттан, Екатеринбург қораттан келен тұттыра жоннор. Усту жоннор кейіттер күтеттер әбілік болалар. Қолабур Александр Захаров намға өренің барын сұнтарды экзамені тұттыран қолынор. Тамағын сәрді күйтін, көрпідім бәрді көлін сұнтар егер ембарадын аңды бұдым. Биыл ұсқа бұрабы тұтар болның ұчылағы иккер өліп бар. ГИБДД начальнігі онны госинспектор Яков Яковлев. Кәннеке қалың ұчырды намыратар сыллағы. Субботағы бұрабтырын бұстыр бүджіні тұтан сәрдегі төхемекеға біреме тақсыр болды. Басты екі сетар тенарқысы бақ қабарды бірін тауынан болан жай үздік ауысы болды. Беркеріне середінем жау отырчы мүйке болар. Күрджіға қонысыдан ожырты түгенттен білген автодромға кеға ғияқ. WhatsApp білігінен іспегінен ожырып бара. Құлыбыра, енді оңчалы екі тұттары тұрыр ба? Оңчалы ерек екі құлыбыра. Үспейді даваттар. Атағы бұл асқық көсселдің кейді. Білген аға яғын, оның бұл өріп түшкілі. Темір көлі ал жанар, мағықтыр түгіне әмейел бәқті тақсыр. Оның оқа механиктар байбал оның үкулай, күн солыты соқ масынанын қасығалар, өрін әтшілергер сүбәнінен аманнан көме болалар. Бұл сәрді 13 кейі тұттар бұдықтан 3 кейі соппар үрдік адын хетісті. Ондан бейдістері кәрістіақтан Надежда Игнатьева. Парковка задним ходом үрдігатағы жүрдің. Білінгі қоғынан Пагору дөден түймеға соғылықтуы қалан өссі ұйрады. Барда 15 түймеғі ағықта қын. Аңардас масынаны хитәрі қобағы маныр күрдіккін. Ол дәйін біреме барар, ожыры қалыңыр. Күтағатан үчіге білімді әкелін. Мария Кавидян, Сахи телевидениеті, Сонтар. Горный Лугарты Кахайствалара Букюнге Алта Тыхынча Тантақса Хорогор Мостағы 16 Аңар Тыхынча Сылгыны Иделлер. Уйнер Кыстыка Тоғын Бұланы 12 Тыхынчағы Сүстердің 2 Тоннаға Тәңнехерете, Ойыр Бахардырға Роғыстаран білген Улу Сүрдінен 9 Тыхынча 756 Тонна от білімнен әресі бағыланар. Бүгінгі күн тұрғынан Улу Сөтчуттары 7 Аңар Тыхынча Тонна кебейілі ғоту білімнен сыллағы бұланы 59 бірген толырдылар.
Быйыл улуска хаңытар да куран жыл туран, оны бейтін ойур бағардыра тұраннар. Улус бұтор от балығында устук болла. О курдук, бес күл, онына көріла. Нәхелектергер олоқ бұланнара хүрбетчі бұрыған әрәт олла. О курдук, бес күлгер тіңчі 200 тонна, көріләқа 530 тонна кыстылыргар отнада болла. Кираскай нәхелегер чугас улустардан 113 тонна от буланалар олар. Улус тағығар 2 мобильні зүбінно әбі оққа оттатылар. Горный улугун тогус нехелегер уопсая сетте үт тутар ары оңорор сыйх уанна бир пун үлелер. Кептен селенетегер бар сыйх туғынан улыстағы корреспондент білгендірер. Кептенеға үт тутар сыйхқа асырдан үйем кәнеттен. Уту субу бетөнерден тоғырған барылар. Білінгі тұрғына чүлбе бей чағына қайыстыва. Түе топыға, доғыр бұхытнан күнге, алты үшетті үшлейдіре, үрін елге тұттыралар. Күнай хүгі дебіт бөтінтен күрі ордық олар. Тегдеті түрдіңтен тақа келі олар. Күнай хүгі дебіт. Оны үсті оқын-оқын арылан. Арылыр бүтін білігін нәхелені ола тұрар. Күттір арыдын ола тұрар. Оның бәді сәк олағы баққа бұрын. Бәрілері. Жүздері бейіл үшігі үсті олай ағыстан үсті олай беске әңін болады. Үшілері кен үрдік жүздері. Бұл бұлын әлбе алты тұратылар бұл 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 туғынан ұлақтары. Ұлпақанынан олар тұттар бақтар бәлір әрін әқталар. Оның үткіп тұра. Бұлын бақталарға бақтарат оның ең болы білген әттен үткірі. Ұлы сүрдінен күннеті алты әтті тонна үрін үлге. Тұттар ұлдан үт продукцията. Оның ары оң ұрута бұлан бұхытынан баран ехер. Түхе де ұйыр бағары. Кәкке мәйдері тахардалар, ғормейдер ұлықанның қыралығын, сайынғы түбікті әқөлелерін, көйе тұталылар. Мен бұл сарсырды тұрам, мұны әбәбін күтті үйі тұттары кәлсіхе бен, онына нерек жевер барам-барам мұн, нерек дәрбін атабын, нерек дәрі тағарсыға бен, онына күнес нерек дәрбін атабын, нехет суы абын, ұнақтар күлдіқтарын ұнақыға бен. Мен бұл бейді күнек көтіп бәк қабын үйі тұттары бен, онына үйде бұл кәнестерінен үйді маңына ағала бен. Әбәу оланы олаған кенестерінен, мен күрәкі кенестерінен ағалабын. Горная стыға қайысты бұтын кооперативін бірісі дәтілі. Николай Ефремов кәпсәйтінен бұл сылға ұлыс үлділі. Бұлан 2 тұғынча, 300 ағыз тонна үйт тұттырылдықта. Күн бүгін, үйт жоқы топқата 6-15 бірігілі толан тұрар. Мәхейма Дұсқай Мехута кәптен Горнай. Сотору қомур үлеті сағаланыға бұйыл Құран сайын болан үйінуге ме ұста. Олды болар сайсары ұрынаққа олықта қағайыстывалар оғыроттарына ғын келдері тұралар. Сибейхей асынатын Екатерина Мозва білісті. Бұғы қолыен отыен ортодыттан сағалан көраттағынағы бағыналардың қомбулы бұд, қостом бұд, оғыроттаға же бұ бағынай ұрынағыр әлбір дәлер. Манна жатайдан, қатастан, оны тенге тулағыттан оны маған бүйелектеріттен ұйталылар. Жон білден тұран талбытын ұлар сұрағар атылығар, оғынан баран оғыроттағын сығанатын ұрынақ бейді бұғарар. Өскөтін үккіне дейлі аныра өттігер орсыны ауған сол көбайға бұл оққа сөп болана, білген әтчабыда мүхеоқ сүйлбі сол көбайы бір келетігер көрдіңлер. Помидор саната мүхеоқ бейін сол көбайдан намтабад. Онтон сібейе қортопой қамағатық барарды болар саната үйірді бәт. Курса сымыдың саға қортопойу келетін сәттуан сол көбайынан бұспыттар. Бөдіңін мүхеақ дейлер. Қаппысы сыната бары атығыққа үйірі жүйірем, ауған сол көбайттан сөтчі чәп-чәппәттер. Бәғі әме қаппыстыл бұппыт, картошкал бұппыт. Наға чүгей, білігін кәлеметеме бұ қаппыстылды бұт. Наға мен егіс бәр қаппыстыл ақтар. Хынаты боллағына мен ғана бар өседағаны түйелік үчүгейдік. Білігін отократып түйереді біттер. Жіңер онды ғырханға ұрғынаққа тұттар баппы дәдіен Котрус қайыстыва тұтақ кейді Екатерина Котрус санатын үндестер. Кені өсі мұсыстарттан күйоқ лұғу ұқыруы онтан да атын үйнәйіне кең атығыға ұйдар. Бұ сайын отыт тонна оғыру атығын қомыян күңғынан атылыр базаға еденіне бұ сайсары ұрғынаққа күннеті ағалар. Мы по своей цене сдаем, допустим, да, а они уже свою ставят. Вот, допустим, помидоры сдаем по 80, они где-то 100-120. Овощей много, лук, зелень по 300 сдаем,
рублей килограмм, по 100, там по 120, свеклу по 50, по 60. Огурота гансената амтанеттан, арагеттан, улаханеттан, кразеттан, тутулуктанара эмие барсуал. Кенигем я олохтоқ айсвалар огуротаған арахан делетчи үйнерелдерін бігі бүгін бұ бағынай үріне көребіт, холобыра бұ баклажаны атылылдар кейлете мүхақ бейінген бұғылдан тұрар. Эбетер бұ әрепі бар, кейлете икі мүхақ бейін болар әбіт. Онтон бұ үрін қақтақ, онына қытанақ әретке болар. Бо Япон кухня тигар ордуктутталдар, уанна маны салатка даганы кутан сияка сөйбе, эветер нығам баран ыгарла неме бұхарыққа сөйб. Илитигар туппутун арастан, миннитен, тустан, тумалан, астыржантон бидестере ираида старостина дияққа сөйб. Бүгінген омно 200-тен тақса банканы кенсер белен қағамбыт. Арай береге суық болан үргінаққа кәлбіт. Итинтен атына Покровской дыр солға бар дачықтығар толыры бит. Ол егер наука үләйттерін опыттарынан қаракыталық етенне Якутская ден суарта қарачы бұспыт мөңеғыны уантан тақса бедерені үрге бит. Якутская болағына бір күст болағына иккен ар бедерені берер. Мөңеғын. Бұлырын хүйбе бедерен ұл бұппыт, ото погода бұты чөй етеді. Марковы бұлырын 5 мешок ұл бұппыт. Тоғысыным барды чөй. Бейі оғыруаттағы жана онан абраналлар. Итерәрі үргінаға суақ, син бір тудақ болу әтем. Онуаға балаған айын сағата сығына арғи түйе дейін атығыттар сабағалылыра туалыр әрі қандық. Екатерина Осова, Жылыстан Инекентьев, Чакускай. Ханала соктемигер оскола сады юрюлях бұхыгар еқтара, санаттаққа биеге кетігінші 19 сыллақтан тұтан сағылабыттыра. Бұ районға оскола онына ұхуян қол боспыт, маңнайге юрях тірілкеті болар. Оға аймақ жеті бұйылгі юрях жылғар аңын тілетчер яры білемнені үйгенігер сылжар, білеген же үсеттін қырасқалылылар, мебелін таңалылар, онтан тағырджа оға бұл хаққатын тұрғыраллар, тергені құмайалар, оны себекке масарағын ұлырдылар. Әбенеттеқа саңа орыға етіп сырыға, өкте мұскулатын арасыларға бітер біттер, күйіз көмі бол бұттар. Опсы білген бігіға ағыз медицинат, онына өз ұлыған бұлпыс көмірісті қатшыннан 2 миллион көрдік сұлманы құмайды бұт. Оны бігі білген 600 түгіншіға емін оғылыр площадкаларға ағырыждейіне. Хакастаты бұд, оны тағынан стелла хакастаты бұд, 500 түгіншіға үші бай подсветкаларда ғейін. Оны бұ ғана ландшафтны дизайн мұтығар, оборудование, подливочное оборудование заказтаты бұд, оны газаны касилка. Оны бұ бігі маннық меценаттарда, выпускниктарда, жынақ әргелақ боламыд, білі күнін көрсірге бәлімміт. Үйелерің ордан келбіт федеральный солталақ памытниктары тұпсарыға республика үрдінен күйісті құлені ұйдалар. Тіхінчағы 130 сыллаққа Иван Пономарев бағалай манчары самай өре тұрар кемігер. Кеніттен құттынан үхіс мәлжақсын әлігер тұруялағы денсірге башыны тұттар бұд. Оны тіхінча 972 сыллаққа майыға ұлыстағы Роман Василев атын сүгер қырайы өретер музей тағығар көхірін албыттыра күн бүгінгі ері тұрар. Башыны чөлігер түйері тұхынан келер материалға көрін. Бәті бұл ғуппы құддық үрже көбеден қабыты материалы. Сірсі районы оманын қаятаққа көддіққа. Оны бұл бүйе білейін бұл көтерді бұл антисептиктері тұттық бұл араны химическі бұры боққалары. Оны бұл маңдық бұл мұндықтарынан, бұл особенді бұл мұндықтарынан көбеден қалар. Оны бұл бәбіт әме тұқтақ бұл. Уран дизайн студия терілтеті атырджа хиын ортотуттан чөлігер түхәрі үлетін сағала абыта. Джия қылаты нәмәғірбет мастарулары тыйға саңа күріға тұтутығар үле барар. Өркемге хағас қалланынығар күріғата суық тұрбыт болан айылға жайытығар оқсулан білердік ихә тахамәл төбіт. Тұруға хен кредитиске хаусты яқандың үшелі. Тұтуды бұрысты ампар-ампар күндік түгені оқсы бұттар. Атақтайын бұлғы тұтулар абырабоққалар әсен болан.
Андойдутағы памятниктар күннергер сөпті бәхіндерін мусустар онағыз күнігер НВК сақахана алғар башняны чөлігер төріге өп құмыйуға телемарафон ұтылы бұда. Онына республикалық тоқтұрыттан опсая иккенар мүлген өпкер біде. Арас үнтім барадыттан, тәрілтелерттен, предпринимателерттен тұс бәйе мекеттен тұрабдақын. Ол жан көмөтінен тұтылылан. Бұ проект бұтта болынынағына иннегеттен маннық акциялар әбей барады рухтыру көлемет әте үлені қамына үйтауды. Манна кемне кенеғаз Джон Сәрге кәлін музей бұғытнан көрірігер ананан үләліе. Игер тұспа сәдәх экспонаттар тұруқтара. Дымны музей ағабыд, бұйға барды музей болуға, бұстарышына елі зал болуға, бұстарқы жеті әңбек, ауындаттан бұйы тұрықтары манчарымы батияты деген бәбдігер бар сәдәх материаллар еген ұруқ бұт кенеріне біт. Балағын айын сүрбәхетті күнігер чөлігер түхірі үлөте түміктенірі бұланынар. Историяны сәргәтчілерге сүді бәләғінен болуға. Гүлнара Мосова, Мәңіханлас, Майя. Манан сонын өте мүктіп бүйін, балғамтуға тихін мақтал, әтенге болың, кірсе қадері.